ariv dan topik konversasyon, e parey dan Mardi, nou koz en size lasante. E ozordi avek nou, nou annan Deputy CEO APDAR, Madanm Marie-Josette Louis, e li i pou ed nou lo an se ki konsern topik ozordi ki nou pe koz lo la, nou pe koz lo labi drog, an Angle parey nou dir drug abuse, e son lazournen enternasyonal li menm pour labi drog ek illicit trafficking i le 26 Zen. E alors nou pou abord en pti pe bann progranm ki pou annan, aktivite ki pou annan dan progranm e osi zot tenm pour sa lannen. Bonzour Carole, bonzour dimoun, tou dimoun ki alekout. Konman sa va bomaten? Byen, mersi. Mwan osi mon byen, mersi menm. Alors, parey nou dir, ozordi topik ki nou pou aborde, se drug abuse and illicit trafficking. E parey mon dir, lazournen enternasyonal li menm i tonm le 26 Zen. E tenm pour sa lannen se Health for Justice, Justice for Health. Ki sa tenm pe esey fer resorti? OK. Bon, Carole, petet avan mon al lo sa tenm, e sa tenm li parey in dir, lasante pour lazistis e lazistis pour lasante. Sa i tenm enternasyonal ki UNODC in donn nou. E mon anvi fer resorti ki APDAR, nou ti form en komite, en komite ki pou travay lo sa lazournen, bann aktivite. E sa komite ti napa zis bann dimoun APDAR, nou ti annan lezot dimoun, nou bann partners, tel ki lasante, ASO, DUNS, lapolis. E komite ti come up ek en national theme ki nou, nou servi nasyonal. An isi Sesel? Wi. E sa tenm i Drugs End All Dreams, Be a Sport, Give Support. E i anliny ek sa tenm enternasyonal ki UNODC in come up. Nou tenm ki nasyonalman nou'n vin avek, si mon pou al en pti pe pli lwen, nou bezwen realize ki drog, sa problenm drog, i kapab fer en kantite nou bann zenn pa realiz oubyen materyaliz zot bann rev. Sa zenn fi ki ozordi pe reve demen pour li vin en teacher, en nurse, i kapab war son rev ganny brize zis akoz drog. Sa zenn garson ki pe reve en zour pour vin en foutboler, e pour li kapab reprezant Sesel enternasyonalman, son rev i kapab ganny brize. Se sa ki nou'n vin ek sa tenm, Give Support, e nou santi ki i bezwen annan sipor pour ed nou bann zenn realiz zot bann rev. OK? An relasyon avek problenm drog, lazistis ek lasante, i parey nou dir an Angle, i two sides of the coin. Kot lazistis ek lasante i bezwen travay ek kanmarad pour fer sir ki nou adres sa bann problenm drog dan en fason kordinen. OK? Problenm drog i pa zis en problenm sa bann dimoun ki servi drog, ni lazans ou sekter ki deal ek drog, ni problenm lasante. I en problenm ki i afekte, wi, i afekte tou kous dimoun dan lasosyete. I afekte sa endividi li menm ki pe servi drog, i afekte son fanmir, manm piblik e an zeneral lasosyete i ganny afekte. E alors i enportan ki nou annan en mekanizm an plas ki adres bann problenm drog dan en fason efektiv e efikas, e nou pran kont tou bann laspe drwa imen, parey son tenm i dir, Justice for Health, Health for Justice. Yes. Ki mannyer sa tenm i aplikab pour Sesel? E mon le fer resorti ki nou, nou kont tou diskriminasyon ki annan pour fer ek drog, ek dimoun ki servi drog. E nou Konstitisyon i dir klerman, lartik 29, ki tou dimoun i annan en right pour ganny healthcare. OK? E mon kapab menm al pli lwen, kot nou annan nou bann progranm ki nou ofer deor pour bann dimoun ki adik, zot pe ganny progranm, zot pe ganny tretman, e nou APDAR pour nou'n al en pti pe pli lwen, nou pe ofer sa bann progranm ek bann dimoun ki dan prizon. Kalite progranm sa? Progranm methadone e lezot progranm ki nou, nou pe donn dimoun deor, e sa bann dimoun ki dan prizon, zot pe ganny akse ek sa servis. So, ankor lazistis pour lasante, lasante pour lazistis. OK? Pour reponn ou kestyon, Sesel nou annan de lalwa mazer ki deal avek drog. Nou annan MODA 2017, e li MODA i annan bann provizyon dan son lalwa. Enn son provizyon se ki bann dimoun ki ganny vwar pe servi drog, oubyen ki annan levidans ki zot depandan lo drog, zot ganny deal avek. E zot osi annan bann, zot fer osi provizyon ki i pa deal zis ek lofans drog. I annan lezot keksoz alternativ, parey alternative sentencing, ki sa dimoun pa zis ganny atrape, pran sa laspe pinisyon kot nou, OK, met li dan prizon akoz in servi drog, me i osi fer provizyon ki sa bann dimoun i ganny akse ek tretman, ledikasyon, e menm reabilitasyon, epi reganny entegre dan lasosyete. Letan ou dir tretman, savedir metadon? Wi, metadon. E tretman, letan nou koz tretman an zeneral ki konsern dimoun ki servi sibstans, i pa zis sa metadon. I enkorpor en whole package, parey nou dir, kot sa dimoun i ganny counselling, i ganny referral, si fodre, si i annan lezot problenm medikal, e i enkli tou sa la ansanm. E lot lalwa ki gouvern, ki deal avek drog, i lalwa ki gouvern lazans APDAR, e sa ti ganny aprouve par Lasanble 2017, e from there, APDAR ti ganny kree. OK? Sa i sa de lalwa mazer ki adres problenm drog dan Sesel. E zisteman, letan nou pe koz tenm, i annan en teks ki tonbe, i dir, bonzour, eski i pe dir lazistis pour lasante, me lenzistis pour sitwayen ki travay dir e ganny terorize? Ou pou kapab reponn sa kestyon? I demann en kestyon la, li. Petet eksplike ki mannyer sitwayen i ganny, mon pa pe konpran son kestyon. Akoz i pe koz lazistis apre lenzistis. So, i demande, eski i pe dir lazistis pour lasante, me lenzistis pour sitwayen ki travay dir e ganny terorize? Petet demann sa dimoun kwa ki i pe konsider lenzistis. Akoz mon mazinen ke sa tenm li menm ki'n fer sorti, health for justice, wi, justice for health. So, i pe dir lazistis, e i pe konpar li avek lenzistis. So, OK, i pe demann en kestyon. Petet mon pa pe konpran kwa ki i pe refer to lenzistis. Petet i a pe regard nou, mon mazinen kekfwa i a refer son kestyon. Son kestyon, wi. La bomaten. E mon kestyon, nou popilasyon, i napa plis ki 100 000 dimoun. Ler ou pe gete, mon pe koz isi Sesel. E eski mannyer nou kapab konpar Sesel avek bann gran, gran pei an se ki konsern labi drog? OK. Wi, nou pei pti parey ou'n dir, an term son popilasyon. Me letan nou pou konpar nou ek bann lezot gran pei, e nou pe deal ek menm problenm ki bann gran pei pe deal avek. Me si ou pou regard li, par egzanp, si ou pou regard li an term nou popilasyon, nou annan apepre en 10 poursan nou popilasyon ki servi drog. E sa 10, I mean, pa 10 poursan ki servi drog. 10 poursan nou popilasyon ki lo drog ki form lafors nou travayer. E letan ou pou konpar li ek lezot pei, sa i bokou. I bokou pour nou popilasyon. E definitivman, an term nou popilasyon, letan nou pou konpar li ek lezot pei, son lenpak sa problenm drog i pou bokou pli o ki lezot pei. E si nou pou koz an term resours, sa bann gran pei, zot annan plis resours ki nou. Wi, pour zot deal ek sa sitiasyon. E nou, ek menm pti git resours, nou pou bezwen vwar nou pe deal ek menm kalite problenm lo menm nivo. Ki vedir ki Minister Lasante, bann lazans ki annan keksoz pour fer ek drog, i bezwen servi menm kalite resours pour nou kapab deal ek sa sitiasyon. E ler mon pe koz resours, i resours dan diferan nivo. Nou annan imen, nou bezwen dimoun pour travay ek sa bann dimoun. Nou bezwen resours larzan, nou bezwen resours teknik, e ensi ki lenfrastriktir. E sa dimoun in refraz son teks, Madanm Louis i dir, eski i normal ki menm dimoun i ganny large akoz moda e vol menm dimoun plis ki 10 fwa? Eski i pa pe vyol drwa son kanmarad? Parfwa zot pa ganny afekte sanmenm zot soutir sa bann adikt. Sa dimoun ki ti'n demann lazistis ek lenzistis sa. So, in refraze en pti git, in reeksplike. I demann en kestyon tou anmenmtan. Ler ou gete, ki i pe dir, se ki en dimoun ki'n vol dan en landrwa, dan en lakaz, 10 fwa, i pe ganny large akoz moda. I pe ganny tyonbo, me selman i kontinyelman ganny large, menm si i large, i al vole, i antre, i ganny large, i pe dir koumsa, eski i pa pe vyol drwa son kanmarad? Parfwa zot pa ganny afekte sanmenm zot soutir sa bann adikt. So ki pe dir, sa bann adikt, menm si i pe vol 12, 15 fwa, i antre sorti parey mon'n dir, me selman zot pa ganny afekte akoz zot kontinyelman fer sa bann keksoz. Si mon pou koz lo moda, moda li, i fer provizyon ki sa bann dimoun, olye i zis ganny met dan prizon akoz problenm drog, i donn zot alternative sentences. E sa bann dimoun ki vin lo progranm akoz zot in ganny anvoye, zot annan en swa, ki swa zot vin lo progranm pour zot kapab reabilit zot e rantre dan lasosyete. Me par kont, si letan zot vin lo progranm, zot pa pe respekte zot progranm, e sa nou refer zot ek Departman Probasyon e Prizon, e la zot from there, zot take up. OK? Zot take up, ki arive avek zot? Zot pa konnen zot, zot kote? Non, nou pa konnen, me selman kot zot ganny bann aksyon pli sever ki ganny pran ek zot. En lot pti teks ki dir, bonzour Carol, mon pa kont lalit kont drog, selman mon pa krwar ler mon get sitiasyon lalit kont drog i enn bann pli gro fars ki Sesel in deza konnen. Mersi. Ou pou share menm lopinyon? Mon pou koz lo lapar APDAR. Wi. Lalit kont drog e nou, nou manda se prevansyon, tretman. E wi, i en defi pour nou, akoz nou annan lezot fakter ki afekte nou travay. Par egzanp, donn en legzanp bann lezot fakter. Nou, nou pe lalit pour nou donn tretman, prevansyon, e par lot kote, i annan sa sitiasyon kot drog pe kontinyen antre. OK? E sa i depan lo lezot lazans pour kapab take up. OK? Wi, i en defi pour nou, i en lalit, wi. Wi. Lo zot kote APDAR, zot for lo tretman avek prevansyon. Prevansyon, tretman, reabilitasyon, ede pour fer dimoun reantre dan lasosyete. Sa vedir sa bout illicit trafficking i pa antre anba zot portfolio? Non. Me selman prevansyon avek tretman metadone. Nou koz en pti pe lo metadone. Metadone, eski i sipoze annan en regilasyon, okenn lalwa ki oubyen en limit ki en dimoun i lo metadone? Non. Carol, i napa en hard and fast rule kot i dir ki metadone i sipoze annan en limit. Nou bann pratik ki nou pe fer, ki nou bann tretman, nou bann progranm, i baze lo bann legzanp enternasyonal, tel parey ki Portigal, ki nou'n al fer resers, nou'n al vizite e nou'n vwar ki mannyer zot fer, e nou, nou'n vini, nou sey etabli isi. Pour reponn ou kestyon, limit lo metadone, wi, nou napa en limit lo metadone, napa landrwa ki dir pour dir metadone, letan ou'n ariv 1 an, ou bezwen arete. En dimoun i kapab lo metadone pour 1 an, 14 mwan, 18 mwan, epi osi i annan lezot fakter. En dimoun i depan lo lavolonte sa dimoun. Si ou'n al lo metadone, e ou anvi, ou annan sa lavolonte pour ou sorti lo drog, pour sorti lo metadone, sa i tou depan lo ou. Sa i ou pe dir. Wi, wi. I pa vedir ki letan in ariv 1 an, i annan en lalwa ki dir, oubyen en rule ki dir ki metadone fodre arete 1 an. Non. Nou napa sa. Sa vedir en dimoun ki lo metadone, malgre in sot 1 an, parey ou dir, plis ki 18 mwan, si i pa kapab arete lo li menm, sel solisyon se kontinyen. Wi, i annan dimoun ki pou lo metadone tou leres son lavi. E menm dan lezot pei deor, parey mon'n dir ou kot nou'n al vizite, pour nou war the best practice, i annan landrwa ki annan heroin clinic, ki tou dimoun i ale, i akse metadone, I mean, i akse metadone, oubyen heroin, dan sa klinik ki basically zot pe ganny heroin ki prop e i en klinik zot ganny akse avek. E methadone, dimoun ki lo la pour zot lavi, zot al dan klinik, zot gannyen. OK? So there is no hard and fast rule ki dir pour dir methadone i annan en limit ki nou donnen. En pti teks ki tonbe, i dir, bonzour, mersi pour sa bann bon progranm APDAR pour ed mwan bokou dan mon lavi, mon vreman grateful. Sa i sorti, i dir mersi bokou pour sa bann progranm ki APDAR pe fer. Wi. Mersi. E nou'n koz lo methadone. Prezan i annan lot fleo, se kokain ki pe antre dan pei e i pe ogmante. Eski, ki danze ki i pe anmennen? Pour le moman, wi, nou'n detekte dan urine test, bann test ki nou'n fer pour dir i annan en logmantasyon dan kokain. Me pour le moman, nou napa okenn tretman pour kokain. Nou annan progranm zis pour... Napa okenn tretman. Non, zis methadone la. Non, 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 zis methadone, e methadone i pour heroin. Me selman bann dimoun ki lo kokain, ki nou kapab ofer, se ki nou kapab ofer counselling. Nou napa much bokou ki nou kapab fer pour dimoun ki lo kokain, akoz nou napa tretman pour kokain. So, pour le moman, i annan zis ledikasyon ki zot kapab fer? Wi, nou fer ledikasyon, prevansyon, wi. Savedir, en dimoun ki lo kokain, i pa pe kapab al lo methadone? Non. Methadone i pa pour kokain, methadone i pour heroin. Me ki mannyer zot pou arive pran en mezir kontrol lo sa kokain, parey heroin, i annan methadone, me selman bann dimoun ki lo kokain, ki mannyer zot pou arive kontrol sa? Petet ek letan, letan nou ava annan nou sant, sa bann dimoun i demann bokou psychosocial, zot demann bokou sipor e counselling, e petet letan nou ava annan nou sant ki byento i pou konstri, nou a kapab met zot dan sant, donn zot sa reabilitasyon pour zot kapab reentegre dan lasosyete. E kokain, parey nou pe vwar la, i annan bokou bann zenn fiy, si mon kapab dir, bann zenn madanm ki pe ganny tandans pour al lo kokain. Ki mannyer ou pe get sa, ou? Nou napa sa statistik kot i dir definitivman sa bann dimoun ki pe servi kokain i bann madanm. Nou napa sa statistik. Wi. Me selman an zeneral, letan nou'n fer nou bann test, nou'n remarke pour dir kokain i pop en kantite dan bann urine test. En lot pti teks ki tonbe, i dir, bonzour. Sa i fo, zot reste deor e kontinyen zot bann aksyon vandaliz. La, akoz bann adik i kontinyen fer bann aksyon vandaliz. Eski zot ganny met lo progranm spesyal 10 fwa? Si zot fail en fwa, zot bezwen ganny pini. Ou pou dakor ek sa sitiasyon? Carol, en keksoz ki piblik deor i bezwen konpran, se ki sa bann adik, ler en dimoun i servi drog, i vin depandans oubyen adik, i ganny konsidere, i ganny regarde parey en maladi kronik. OK? Maladi kronik i parey nenport ki maladi, i kapab tansyon, dyabet, ki sa bann dimoun i lo tretman. So, i pa leksepsyon letan nou dir dimoun ki depandan lo drog i en maladi kronik. E zot, zot pe ganny tretman akoz zot annan en maladi kronik. E mon pa pou dakor si i pou dir mwan, i pou dir ki sa bann dimoun i devret ganny pini. E nou bezwen realize pour dir nou bezwen annan en lot lapros. Sorti dan sa lapros pinitiv, annan bann lapros modern, kot nou kapab deal ek sa sitiasyon. Donn en legzanp lapros modern. I parey MODA, sa provizyon ki fer dan son lalwa, ki dimoun ki lo drog, nou pa zis met dan prizon, e zot ganny en sans pour zot ganny akse ek tretman. OK? Sa i bann lapros modern ki nou... Me selman li sa menm ki lo drog, ki en droge, nou kapab dir fini adik, in vin vole kot mwan de trwa fwa, i lo drog. Ki moman ganny sa dimoun konmsi dan lakaz mwan? Li i pe ganny son prevansyon, i pe ganny son tretman, i pa pe ganny pini li. Mwan ki'n ganny vole tou mon bann keksoz, konmsi ki arive avek mwan si li pa pou ganny pini? Anyway, sa i pa en kestyon ki mon'n mazin lo la, me selman, bon, sa ki mon kapab dir se ki nou napa sa lapros pinitiv, me plito annan bann lapros kot nou ofer progranm alternativ pour ed sa dimoun pour entegre dan lasosyete. Ou pa krwar i anmenn en pti pe lafreyer, pe mekontantman dan nou piblik, sa bann keksoz? Wi, dimoun i eksprim zot konsern akoz zot pe ganny afekte. Napa personn ki pou kontan en dimoun pe vol li, pe kas son lakaz. Sa definitivman i pou bezwen anmenn lafreyer e mekontantman e dimoun pa pou zanmen aksepte. Letan nou pe koz pinisyon, nou pe koz la, e nou dir Sesel i pti, met zot lo zil, ler ou clean, ou a tourn dan lasosyete, akoz ki dimoun onnet pa swazir drog. I en swa sa, aret defann. So, i dir sa i en swa. Mon pou tourn ankor lo sa laspe kot dimoun ki adik, i en maladi kronik. Akoz nou pa pran en dimoun ki ganny dyabet, ki ganny tansyon pour nou met lo zil? Akoz nou donn zot tretman? Be i parey, en dimoun ki adik, i bezwen tretman akoz i en maladi ki kronik. OK? Wi, me selman i annan sa pti bout ki vin apre. I en maladi, parey ou dir, i en maladi kronik, mon pou dakor totalman, i en maladi kronik. Wi, me selman sa pti bout apre ki ou'n fini pran ou metadonn, ou sa i en kronik. Me selman sa pti bout kot ou al dan lakaz dimoun, i pa kronik sa. Mon pou retourn lo sa bout kot ou dir zot antre dan lakaz dimoun apre ki zot pran metadonn. OK, mon pou zis elabore ki ek nou bann progranm metadonn ki nou'n met an plas, e nou konmans vwar bann lenpak. OK? Kot avan ti annan plis krim, krim ki relye avek dimoun ki servi drog, parey nou dir drug related crimes. Konmela nou pa gannyen, e menm lapolis in konfirmen ki drog in desann, sa fermye ki ti abitye son legim i ganny vole in desann. E dousman, dousman nou pe war fri nou travay. E petet, dan lefitir, sa dimoun ki pe dir pour dir sa bann dimoun ki lo metadonn, i vol li, petet ek letan i pou nepli annan sa problenm. E deza nou pe vwar sa bann fri ki pe konmans raporte e lenpak nou progranm lo lasosyete. Wi. Ankor en pti teks ki tonbe. Bonzour Carole. Mwan, mon kont sa progranm metadonn, akoz sa bann adik, ler zot fini detox, zot retourn lo ghetto. Nou biznesmenn, nou ankoler akoz larzan taxpayers pe ganny abize. OK. Zot, sa bann dimoun, i annan en pti pe mekontantman, lafreyer osi, lakoler osi dan piblik, sirtou bann biznesmenn. Sa dimoun petet i pe mazin sa dimoun i servi metadonn epi i tourn lo ghetto. OK. Nou annan en progranm ki pe, mon annan en lot koleg ki pou vini, ki pou koz lo progranm metadonn, harm reduction, byento. I pou eksplik en pti pe sa. Be selman, sa dimoun ki lo metadonn, OK? I pa vedir ki letan i lo metadonn, akoz nou annan de kalite progranm metadonn, nou annan sa ki low threshold program metadonn, epi nou annan high threshold metadonn. OK? E nou low threshold metadonn ki an se moman, i plito konsantre lo harm reduction, redwir a risk. Kot i pa vedir ki sa dimoun i sipoze pran metadonn e i aret servi drog overnight. OK? Sa i zis en progranm ki nou donn zot metadonn. Si sa dimoun ti pe servi drog petet trwa fwa par zour, i redwir. OK? E i fer li servi pli mwens drog. So, sanmenm sa rezon mekontantman dimoun ki zot pa pe konpran sa progranm. Zot war sa bann adik i vini, sa bann kliyan i vini, i pran metadonn, epi zot remont ankor lo ghetto. Sa i en pti pe ki akoz i napa sa konprenezon, e mon pe espere ki ler sa progranm a pase, dimoun a konpran en pti pe plis. Plis akoz nou annan progranm metadonn e akoz nou kontinyen vwar sa bann adik pe mont lo ghetto pe al pran drog. E mon pou reste konmsi lo metadonn, parey drog ek sigaret, i annan regilasyon lo la. Akoz metadonn napa regilasyon? Akoz i napa regilasyon e limit ke petet, non? E sa i bann practice enternasyonal, e napa, parey mon'n dir ou, en hard rules ki dir i annan en regilasyon ki fodre ou aret donn metadonn a serten pwen. Apre, en pti teks ki pe tonbe, i dir, Carol dir sa madanm, dimoun pa swazir pour ganny dyabet, me selman en dimoun ki fim drog, li ki fer son swa pour fimen. Ou pou dakor ek sa? Non, mon pa pou dakor. Akoz en dimoun ki servi drog, i annan bann fakter ki lead en dimoun, en zenn, pour li servi drog. E nou annan en kantite problenm, problenm sosyal, i kapab ed en zenn pour li tonm dan drog, i pa vreman son swa. En zanfan ki'n ganny abize dan letan pti, e pli tar dan son staz adolesan, letan tousala i mazinen, i enpakte lo li, i en sitiasyon ki kapab lead li pour tonm dan drog. OK, i annan bann lezot keksoz, bann lezot fakter ki pa vreman swa en endividi ou en zenn pour li tonm dan drog, non. Non, mon pa pou dakor. Ou pa pou dakor? Non. Apre, lot pti teks ki dir, par egzanp, nou pe koz kas lakaz, vole, so i pe anmenn en pti pe tansyon, en pti lakoler la bomaten, bann dimoun pa tro kontan, dir Carol, fer sa madanm byen konpran, aret defann sa bann droger, mon annan piti, mon pa konnen demen ki a kapab arive, dimoun ki ganny tansyon, ki ganny dyabet, pa kas lakaz. Personn bann adik pa kas lakaz, personn bann adik zot vol nou, dir sa madanm, zour sa bann dimoun pou vin vol kot li osi, ava santi nou douler, mersi. Mon pa konnen si ou'n deza ganny vole, me selman i annan en pwen konsern la. OK. Sa bann dimoun, OK, en dimoun ki ganny tansyon, ki ganny dyabet, zot pa al vole. Akoz natir zot malad, i pa vedir ki zot bezwen al vole. Me letan nou pou konpar en dimoun ki servi drog, ki depandan lo drog, natir zot malad, se ki i fer zot komet sa bann aksyon parey tel ki vole, akoz heroin i en sibstans ki ou vin depandan. E li ler ou vin depandan, ou bezwen larzan pour ou kapab gannyen, pour ou satisfer ou adiksyon. E sa sanmenm sa ki fer sa bann dimoun ki lo drog ale pour kas lakaz, pour vole, zis pour zot kapab ganny zot next fix, pour zot kapab kit zot, parey nou dir, sa high ki zot bezwen. E byensir, en dimoun ki lo drog, I mean, ki ganny dyabet, ki ganny tansyon, zot pa bezwen al vole, zot pa bezwen kas lakaz, zis akoz par natir zot maladi. E drog adik, par natir lefe zot adiksyon, zot bezwen komet sa bann krim. Me selman sa bann dimoun, avan menm zot ti'n al lo drog, par zot natir, zot ti OK, zot ti normal, non? Wi, wi. Zot ti OK, zot ti normal. Me selman parey mon'n dir ou, i annan bann fakter ki pous sa bann dimoun pour al dan drog. E en lot pti teks ki pe tonbe, bonzour, sa madanm pe kouver, e la pe koze, mon mazinen en fermye, akoz nou'n koz fermye taler, i dir vol lo laferm pe ogmante toulezour. Mwan, mon en viktim, kot i ganny lenformasyon? Aret fer nou soufer, ler nou leve, nou pa mazin vol nou kanmarad nou. Eski sa madanm pe dir vole i normal si ou lo drog? Non, mon pa pe dir vole i normal letan ou lo drog. Mon pe zis donn en legzanp, en konparezon, akoz i annan en kestyon ki'n monte ki dir pour dir dimoun ki ganny tansyon, ki ganny dyabet pa vole. E mwan mon pe eksplike ki natir, ki lefe, lenpak eroin i annan ki fer sa adik ale al vole. E rezon ki i al vole se ki pour li ganny keksoz pour li vann, pour ganny larzan pour li satisfer son adiksyon, pour li ganny son lot next fix. Wi. E nou tourn en pti pe lo Lazournen Enternasyonal pour Labi Drog, li menm ki le 26 Zen. Kwa ki lo progranm? Ki pou annan? OK. Lo progranm, nou annan bann aktivite ki ase sarze. E pour son lazournen demen li menm, nou annan en sinpozyonm. E sa i pou fer demen. Nou deza annan nou bann spots ki deza pe ganny pase lo TV. Nou annan en public speaking, e sa nou annan bann lekol ki pe partisipe. Epi osi nou annan bann progranm ki etale, ki pa pe konsantre zis sa lazournen drog, I mean, sa lazournen li menm. Nou'n sizer en sinpozyonm ek bann manm Lasanble, e sa nou'n kontakte Msye Speaker, e zot in donn zot komitman, e zis ki nou pa ankor tonm lagreman kan nou pou fer. OK. E osi, nou annan en symposium ki nou le fer avek en group paran ek zot zanfan, me selman dan en group, I mean, separeman. E sa nou pou konmans ek trwa lekol. Tou sa bann aktivite i le bi pour nou sansibiliz dimoun ki danze drog, sirtou bann zenn, e osi pour annan sa laspe kot dimoun i bezwen sipor. Sipor. Sa i lo progranm pour le 26. Le 26, e i etale. I etale, nou pa pe etale kantite zour. Zis i pou prolonze koumsa menm? Non, non. Parey mon dir, sa symposium li menm demen i pou ganny fer, epi nou annan nou bann sport ki'n konmans fer. Nou annan sa symposium ek Lasanble, ek manm Lasanble, ki sa nou pa ankor etale kan nou pou fer. Epi nou annan sa forum ki nou le fer ek sa group paran ek zot zanfan, sa i pou pli tar. Pli tar. Wi. E isi Sesel, labi drog, parey mon dir, mon pou dir li, i en problenm sosyal, en problenm medikal, menm efreyan tou. Ki zot kanpanny pe vreman demontre? Nou kanpanny pe montre ki nou bezwen annan sipor pour nou donn sa bann dimoun ki en adik. Fodre nou annan lazistis letan nou konsern problenm drog, e ki fodre pa annan diskriminasyon letan it comes to ofer tretman. OK? Elabor en pti gin, letan ou dir diskriminasyon, elabor en pti gin. OK. Pa akoz en dimoun i lo drog, i pa kapab ganny trete parey en dimoun ki pa lo drog. OK? So, en dimoun ki lo drog, tel parey sa bann dimoun ki dan prizon, ki mon'n donn legzanp ki nou progranm i extend to dan prizon, zot annan en right, zot annan en right to health, zot annan en right to tretman, e fodre pa nou fer diskriminasyon. OK, nou tourn ankor en pti pe lo teks. Bonzour. Dir sa madanm, sanmenm sa bann droge i kontinyen vole partou, akoz zot konnen zot pou ganny soutire. Tan ki zot pa fer sa bann droge responsab pour sa ki zot fer, toultan zot pou kontinyen vole. Mersi. Mon pran ankor enn ki vir lo la menm, mon pran de an menm tan. Be ki pwennvi sa madanm, si i montre e tou son keksoz i ganny vole kot li, eski i pou aksepte, eski sa i normal? Mon met sa de ansanm. Akoz teks pe kontinyen grennen, so mon met de ansanm. Wi, so, i annan ankor en pti pe mekontantman parmi nou piblik. OK. Lo kote dimoun ki vole, nou, nou la pour nou ofer tretman. Sa ki nou pe fer resorti ki nou, nou donn tretman. E sa tretman pe fer ditor. Ler ou pe gete, i pe fer ditor serten dimoun, bann dimoun pe montre zot lakontantman, ou war lo teks, ou pe fer sa, e byen, ou pe donn zot en tretman. Wi. Selman, sa tretman pe fer ditor bann dimoun ki pli normal ki sa bann dimoun. OK, dan ki fason i pe fer zot ditor? Be sa bann dimoun i al vol kot bann dimoun. Wi, zot al vole, be selman vol, sa i lo kote law enforcement pour zot deal avek. Be selman nou, nou la konman APDAR pour nou ofer sa tretman ki san okenn diskriminasyon, e sa bann dimoun i annan en right to treatment. Nou pa kapab pa donn zot tretman akoz zot al vole. Okontrer, nou donn zot tretman pour sey ed zot pour reentegre dan lasosyete, pour zot pa komet sa bann lofans. En lot pti teks ki dir, taler mon ti'n dir lakontantman, me plito i devret mekontantman. E en lot i dir, bonzour Carol, drog ek lalkol i en fleo, sa bann dimoun ki pe detox, konman zot fini pran methadone, zot al bwar lalkol, zot sou, ki zot benefis pa i parey menm ki zot pe met zot high? Mon pou tourn ankor lo sa ki mon'n eksplike, se ki sa progranm methadone, i pa vedir ki, sirtou sa progranm ki low program, ki nou plito konsantre lo harm reduction, i pa vedir ki letan zot pran methadone, zot sipoze aret pran drog, whatever. Me selman, wi, zot pran lalkol akoz bokou adik, letan zot sorti lo drog, zot rod en lot alternativ. Alternativ, e lalkol i enn ki zot turn to. OK? Akoz sa bann dimoun, zot in abitye high. OK? So, zot pou rod en lot keksoz ki nou apel cross. Ki zot pou al rod en lot keksoz ki pou kapab maintain zot high. E souvandfwa zot sot lo lalkol. Wi. Konmsi son lot alternativ, si zot pa pe ganny sa high, se lalkol. Wi, lalkol. Wi. En lot pti teks ki tonbe, i dir, si mon ganny tansyon e mon ankoler vitman, natir mon maladi sa. Mon kapab bate oubyen touy en dimoun ki fatig mwan. Akoz natir mon maladi tansyon sa. Ou pa pe ganny li sa, non? I pe dir, akoz nou pe koz natir maladi, nou koz zafer natir drog. Li sa madanm, li, i pe dir ou, si li ganny tansyon, i ankoler vitman, natir son maladi sa. Mon ganny tansyon, mon ankoler vitman. Sa i mon natir. Sa teks ki pe dir. Mon kapab bate, touy dimoun atraver mon lakoler ki i pe dir, konmsi, konpran? Savedir, akoz natir mon maladi ki mon ganny tansyon, me pa akoz natir sa enn ki lo drog ki pe fer li fer bann zafer. Ou war? Wi, wi, bann dimoun, letan zot teks, i met en pe koumsa. Ou pou siport sa, ki ou lopinyon lo la? Mon lopinyon se ki mon pou still stand ki en adik, son natir ki pour li ganny son fix, se ki i fer bann krim tel parey ki vole pour li satisfer son adiksyon. E nou bezwen fer resorti ki pa tou adik ki vole pour li satisfer son adiksyon. Nou annan dimoun ki i vreman pe, nou annan adik ki travay pour li kapab satisfer son adiksyon, e pa tou ki ganny anvlope dan menm sak ki fodre i vole pour li ganny son fix, non. Selman, koriz nou en pti pe, bokou dimoun ki pe regard nou, ki pe text nou, savedir fer nou kler, koriz nou, eski en viktim ki dan lakaz, ki pe ganny vole toulezour, savedir napa drwa li? I annan son drwa, akoz drwa en dimoun, OK, mon drwa i fini kot pour ou i konmanse. OK? Sa dimoun i annan son drwa. Nou pa'n dir pour dir sa dimoun ki viktim en vol i napa drwa. Sa ki nou pe fer resorti se ki en adik i annan drwa pour lasante. Nou pa kapab diskriminen pour dir akoz i en adik i pa kapab ganny tretman. Akoz i en adik i pa kapab ganny tretman medikal, i pa kapab ganny reabilitasyon. Akoz en dimoun ki annan lezot maladi i ganny tretman. I parey, i de maladi kot mon pa diskrimin en dimoun ki ganny dyabet ek tansyon, be selman mon pou diskrimin en dimoun ki en adik oubyen en dimoun ki dan prizon akoz i en adik, mon pa kapab donn li tretman. OK? Apre, en lot pti text, law enforcement i met andan e zot ganny large akoz MODA. Sa madanm i kontinyen dir i normal pour nou ganny vole. So, zis MODA en pti pe, so, zis brefman, lalwa MODA en pti pe. Mon pa'n dir pour dir i normal pour zot ganny vole. Mon'n dir par natir sa maladi, sa i fors sa bann dimoun pour zot ganny vole. Pour zot al vole pour satisfer zot adiksyon. MODA, parey mon'n eksplike avan, i fer provizyon dan son lalwa ki, olye ki nou annan sa lapozisyon pinitiv kot, OK, en dimoun i ganny atrape ek, oubyen annan levidans ki i annan drog, or i en dimoun ki servi sibstans, kot nou met li dan prizon, nou annan sa lapos pinitiv. Non. MODA i fer provizyon osi ki sa dimoun ki ganny atrape oubyen ki pe servi drog, ki depandan, i ganny akse ek tretman, ledikasyon e reabilitasyon e antre dan lasosyete. Sa ki MODA i fer provizyon dan lalwa. OK. Mon pou pran en dernyen text avan nou terminen, Madanm Louis. De dernyen text avan mon terminen. Akoz tro bokou e letan osi pe pa dan nou faver ditou. Annan enn ki dir nou pou konmans bat bann adik ki vin vole, se mwan, epi madanm, li a gete ki pou fer sa enn. E bonzour, zot bezwen edik sa bann dimoun lo danze lalkol tou, lo danze lalkol tou, akoz i mars ansanm drog ek lalkol, i nou fleo sa. Mon pou pran sa de dernyen mon pran, akoz letan pa vreman dan nou faver, nou pou bezwen vreman terminen. Wi. OK, APDAR, son manda i pa zis pour tretman dimoun ki lo drog. Nou manda osi i enkli tret dimoun ki lo lalkol, ki avan ti Mont Royal, la in ganny absorbe dan APDAR. E wi, nou edike, nou annan bann progranm counselling, menm tretman pour dimoun ki pe abiz lalkol, kot zot ganny tretman, e nou ed zot pour reantre dan lasosyete. E sa i parmi nou bann progranm ki nou annan. Madanm Marie-Josée Louis, Mersi bokou pour fer letan la bomaten. Mon ti a voudre nou ganny plis letan pour elabor en pti pe plis lo sa size labi drog li menm ek tou son bann keksoz ki vini. Parey ou'n vwar, nou pa kapab fini lir tou text. E tou, en bon pe text pe antre, bann dimoun pasyant avek nou. En lot fwa, nou a ganny Madanm Marie-Josée Louis ankor dan progranm pour elabor plis ankor lo la, akoz la letan pa tro dan nou faver. Alor, mersi la pour bomaten, pour ou vin donn nou en pe lenformasyon e osi pour reponn kestyon bann dimoun, menm si i annan en pti pe mekontantman, lakoler parmi nou bann piblik. OK, mersi Carol, mersi tou dimoun ki'n ekout nou. E mon espere ki zot bann lezot kestyon ki zot annan, zot i a ganny eklersi okour lasemenn letan sa lot koleg i vini, pour li eksplik en pti pe sa progranm methadone, sirtou sa harm reduction, kot dimoun i vreman mekontan akoz nou bann kliyan i lo methadone.